B, dara na B ha, B. B, happy birthday. Thank you for everything. Thank you, you're my man. Sige. Namin sa Cafe Firenzo. Asa man ang kamera? Cafe Firenzo. Duh. Wala ka kay. Ambot asa Asa ka. man ka. Ambot asa pa. And sorry. Sama kay Kabiba. And sorry sa lahat. Sorry masyado. And sana happy ka daw sa lahat ng nangyayari sa'yo. And Bakit daw? you know, daw man kasi nandito nakasulat na, ayan o. And yun, sana hindi ka masad kasi hindi natin magkasama palagi. Iba na kasi ang gusto mo. Akala ko tayo pa rin, pero hindi. And you know, I love you like for real. And that's all. Woman, you're the one I love. Kiss ta, kiss. Lick. Yak. Lord. Bakit daw, ma? Sige na ay. Bye.